16 Mandai-Nagar Polinpur ADC constituency Tripura Mothani candidate Jitin Debormani Manjak Mumbai Khamting BC Shinai Kamyo Tripura Mothani Katal Boto Bis Fiogei Rejakha Fiogei Rimungo Logyo Tongo MBC Ganesh Deborma Khobui Juda Juda Adongro Shampar Jongbari Tripura Mothani Habanok Boto Bis Bodol Hama Panda Kokpi Laimung Panda Kok Abaimung Panda Nok Nok Abaimung Khlairuk ADC Jongbani Shal Payasha Nok Nogo Abaimung Chopalaya Ungui Nuthana 16 Mandai-Nagar Polinpur ADC constituency Tripura Mothani candidate Jitin Debor ADC Jongbaribo Batainai Thangruni Haparo Habai Bataimuni Kholabo Ongkhre Abaitongmani Mangpili Kasai Tongo Kokti Salo Champangnagar Bikram Molsom BC Sojiram Para Parakot Jongbari Rugai Kokpir Mung Khlaijagai Tongo Te Khamting BC Shinai Kamyo Tripura Mothani Katal Boto Pisbo Fiogei Rejakha Kokti Salo Sana joy ngang thật. Besok Hamzah. Gua ini Hamzah kok. Mau rasnal besok Hamzah. Rak kuti. Apa tay kau nak kerai? Taklai sabno keplai khenai. Jom. Amotoy anaros. Taklai ni candidate je mama ni bobo hemat tongkha. Kaham no. Besok support khai banole. Oh ma. Jom bebang khai tayo. An bung noni baru pini. Khai. Jom gua nasa Hamzah song nai. Lu cai dekat beba. Doh, cuma mayang nanti. Yana. Kok sana nyo bener jempong maja. Rami dulu jatuh. Gar sini Des semana nang sing. Bos. Ram, uci lo tonggai. Choi tongkok sanai, abno sejeng Hamzahgo. Choi tongkok sanai na sejeng Hamzahgo. Oh ini sejeng Hamzah. Abni ni cakri renane, anu cakri renane, obu pakai election renane, nu cakri renane, upata renane, ampe sejeng I don't like. Kosono kaja. Hamana nangal cok. Abu kaja Hamzahgo. Abu saya diplomata. Osar, Jeng harus Hamzah. Cakri lo boleh kota. Kita sopuno. Imang siapa imang? Belai khak sangka, hai sengtau pai sok pai lekha, sini beskang, kuti di sini Jongbari no kitinggai, kuni sini kereng ayo kereng taku bukurok bai, sini tibrasa taku bukurok ni nok tangi bukurok to bobagrani thamsani ko bobagrani je imang bobagrani je ideology no jengkok awai klaite beskang ni Jongbari ni ko awai mu klaite haino hai jeng mo sinai kami jotoni sirija Khamting bisini andaro mo 16 Mandai Polinpur klayo ini o jagao dalai ke tongphoto kaisa oro sini Boto Bis beskang Jongbari ni kitangi kaisa ro naheto kaya sengoro manka aboni bagai yang puila sini jo tamnai bono je Boto Bis tangnai bakhainai or jo to bobagrani warrior suknani khulumo tai jobani chibai tai haikeno sini logibo uma heke kungni simi sini khoroknai oro tangkrak kubro sini ganao sini borong sar Chondrodoy Rupini XEM TTADC tai khoroksa borong sar Romani Deborma XEM TTADC tai khoroksa thajingo sini borong XMDC no mah sini bonut babu bobo sini thajingo ajaga manjali thangka engkai sini o Boto Bis ni naharmu ba klaimani bisi peke kahen naharmu sini beskani Jongbari ni bagai je kono kokralai thanibo o jaga achuk lai borok sini Tripura Mothani je ideology no bobagrani je ideology no kam taibo kaham ke puane ni bagai borok oro mai ke tanginya halaike moni bagai je tangne ro tayo sha hanai hambai tayo mon angkoine lukurok no o sinai kami Khamting bisin jo lukurok no ngabun koinai hamcha tawnani nangai sini bobagrani je ideology kha sini Tripura sani sinangni bagai sini manthai soktai maya sak pojonto sini choba ma khlailene se kubun borok kubun dofarok jasapano sabaitung jeng kubuitamo bobagrani imang tamo bobagra tamo samung khlai abono wan sugui ba biwoi ang khaklai o jagani lukurok
boskan ni salo tei bubagrano bor phankrak thainani bagai bor taitoknai ani poito tongo aboni bagai jotona hambai jotona khulumbai ke moto mandai 11 mandai bidan sabha ni andaro kalai mahita ఇంకా tabuk oro to chung nugi man kal je mandai oto ti pramo thani ne emile tongo ini chung bonon nugi man liya oro je nono subasun thaniwo te kabama jaga to chung emile rokuno kha thomja ke mdc bot basanai rono katal candidate rono subamani nukjago oro tini tamne baga aba hai nukjag liya bes dia bo to nangkuk mani question sangka hangnai 2023 oro chung chili bubagrawi chongi ro horja ini kacan mahar bu, cekul candidate itu, dia siapa nong tu, jadi bono logi rugi nai sih, keplek pengen apa bikin kayak target, kalau apa hikat thangnya cengkong rahmat pada orang itu sih MLA man kah, MLA yang mana pada tahu bisik sampai thangka, tahu jadi no thangka itu, itu tahu bo kubun jaga pun bijili tu mana, ini apa thangnya salah itu senukah jirania konstitusi, ada tu majority bini andar play maba. Abo jadi mandai assembly nandar kulai hono orang kita kisah yang mana tam sana 16 mandai pun beredisi o kita kisah bini khobjak hormoni kong kabun bagi hoito yang boniji bo bubi kok sam thake agir go bosao jungno yang tongmani bagi sini senior leader tongo jung nijibo or tongmani bagi hoito bo yang roga aset hanya nai hanya boniji bo hanya ni bo aset pogrok saya ke abuno kare ang saimia bunjagaro ro thanginai pitching ro campaign ro khai tong kha butang saimia amke ang koinai bono tumuno bo free tong hangkai sini yang jehetu ni area klaima ba ang bono bo koinai sini bubagani je thamchani awi mungo buskang ni salo anu logir phajanung thung ang no ni bisati je koni musu Hanya hai balainya hambai, sini seng puni simi, sini 16 mandai Pulinpur area wo, seng dur campaign, jaga sini, buskang ni 12 tarik tong marino kitingui, seng awai mung klaite seng tabu, sini camponor bisi Bikram Molsom, abah heke seng kebang ma thairago, sini bubagrin thamchani ko, buskang ni tong mario seng tamni bagai, bahai ke seng bom mario budi seng sabulo keplai khainai abu roglo seng salaite. Sing tabu ozora wo haini hai pai sok payuka chini Bikram Molsom bisini nomo Sosiram para yaka para kotor ni sini jago o jaga kaisa sini buskani chongmarno naharino kaisa ora boot office singo jaga kotal kaisa manka obuno samtini doklam phiogi rijaka buskani salo o jaga tongoi sini chongmarino tebo kaham krengkai naihato peacefully kai sanamiti sanani bagai tai বিশেষ kai nai sini joto ti promothani supporters rokno o jaga lelana ni bagai ba o jaga ajuklai kebang ma samung rokni ko kebang ma buskani salo bahai ke chongmari ni bagai samung khani aborno naharin or kaisa party office ba tangjaka board office moni bagai or ni group rokno belake hamai marbo tini borni sakthar mumbai sini ti promothani kaisa ro board office or hama sangar naithok munuk phake ba man phake so ang abuno koinai or jagani lo jotu lok norokno o norni bisinti kheno o jagani lokoro jate o boot office ni bisinti khe tebo tamjeno samungo active te strong khai tongnani thangtiniwo jate o party office ba boot office samungo chukna tikhe norokno borobno use khalainai ei abuno lokorokno koinai o jagani lokorokno thamcha tongi bobagrano poito jadi buskani chongmariwo thamcha keplaingna ni bagai joto nogo thangai joto no awi mong khainani thung yani koimong tai joto no ani khulum